Cela umvumela hambe Cela umvumela hambe Cela umyekela hambe Usekutshelile kasafuni Mhlawumbe usabona abangcono Cela umvumela hambe Sanibonani lokhu ngelelayo umcebo kaNdlovu emculweni ngisibiza MCN Ndlovu. Ngizokhipha nge-8 June i-EP yami engoma embili. Inhlobo zakhona ezithi Xola Nhliziyo Ngisakhufuna. Ukuxola inhliziyo ngijatshisa ihle zakwe uGatsheni sokuthi Angisakufuni ngijatshe isihle sakwe president. Ngithe ukuthi ingoma ngizoyithokozela ngolo msebenzi engiza kakhulu kutholakala Facebook page MCN Ndlovu. WhatsApp ngithola inamba ethini 081 853 8783. Nangisakuthanda, ngisakufuna, ngisakudingi Angisakufuna, ngisakuthanda, angisakufuna Kwami nawe sekwaphela phela wangitshela wathi awusangifuni khala kwanele inhliziyo ibhlungu manje uyangidinga mina ngisakudinga vele ukhohlwa ngeke kusalunga njani monje uzodlala utshwala phuma kimi nami ngaphuma ko vele ngisakuthandi cha mina ngisakufuni cha mina ngisakudingi cha mina ngisakufuni cha mina ngisakudingi